Pernahkah kamu berdiri di tepi pantai, merasakan angin laut yang lembut berhembus di wajahmu, sementara suara ombak terus berkejaran seperti sedang berbicara? Di pesisir selatan Garut, ada sebuah tempat yang menyimpan keindahan sekaligus misteri, Pantai Santolo. Pantai ini terkenal dengan pasir putihnya yang halus dan air lautnya yang jernih. Namun di balik pesonanya, tersimpan cerita lama yang diwariskan turun-temurun oleh warga sekitar. Konon pada waktu-waktu tertentu, terutama menjelang senja, kadang terdengar suara gamelan halus dari arah laut, seolah ada pesta di kejauhan yang tak terlihat oleh mata manusia. Bagi sebagian orang, itu hanyalah suara angin dan ombak yang berpadu. Namun bagi masyarakat setempat itu adalah pertanda bahwa laut sedang hidup. Banyak kisah berkembang tentang asal-usul nama Santolo, tentang seorang tokoh bijak yang mengorbankan diri demi keselamatan para nelayan, dan tentang kekuatan laut yang tak bisa dijinakan. Pantai Santolo bukan sekadar hamparan pasir dan deburan ombak, tapi juga saksi dari sejarah, legenda, dan kehidupan yang berpadu menjadi satu. Setiap ombak yang datang seolah membawa pesan dari masa lalu, mengajak siapapun yang mendengarnya untuk mengenal kisah di balik keindahan itu. Dan dari sinilah, perjalanan kita menelusuri legenda Pantai Santolo dimulai, sebuah kisah tentang keberanian, pengorbanan, dan rahasia laut yang tak pernah tidur. Pantai Santolo terletak di Desa Pamalayan, Kecamatan Ciklet, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Dari pusat kota Garut, perjalanan menuju pantai ini memakan waktu sekitar 3 hingga 4 jam, melewati perbukitan hijau, ladang penduduk, serta jalan berliku yang menurun ke arah selatan. Begitu sampai di sana, pemandangan yang tersaji sungguh menakjubkan. Hamparan pasir putih bersih memanjang di tepi laut, dihiasi ombak besar yang berdebur dengan irama khas Samudra Hindia. Langit biru seolah menyatu dengan air laut, menciptakan panorama yang menenangkan mata sekaligus memikat hati. Tak jauh dari garis pantai, terdapat muara sungai Cilautureun, yang alirannya berbelok membentuk pulau kecil di tengah laut. Fenomena alam ini unik, karena saat air laut pasang, arus sungai justru mengalir kembali ke arah hulu, seolah menolak kekuatan ombak yang datang. Masyarakat setempat menyebutnya sebagai keajaiban alam yang hanya terjadi di Pantai Santolo. Di sepanjang pantai berdiri perahu-perahu nelayan berwarna cerah, terparkir rapi menunggu pagi berikutnya untuk kembali berlayar. Sementara di sisi lain, wisatawan duduk menikmati senja keemasan, melihat matahari perlahan tenggelam di balik cakrawala laut. Namun di balik keindahan itu, Pantai Santolo menyimpan jejak masa lalu dan kisah leluhur yang menjadikannya tempat penuh makna. Untuk memahami semua itu, kita perlu menelusuri asal-usul nama yang kini menjadi legenda di hati masyarakat Garut. Dahulu kala, sebelum wilayah ini dikenal sebagai tempat wisata, pantai di pesisir selatan Garut hanyalah perkampungan kecil yang dihuni oleh para nelayan sederhana. Mereka hidup dari hasil laut, menangkap ikan dengan perahu kayu dan jaring buatan tangan. Di antara mereka hiduplah seorang lelaki tua yang bijaksana bernama Ki Santolo. Ia dikenal sebagai nelayan yang pemberani dan selalu menolong sesama. Meski usianya sudah senja, Ki Santolo masih sering melaut sendirian, menghadapi ombak besar dengan ketenangan dan doa di bibirnya. Suatu malam badai besar melanda laut selatan. Angin bertiup kencang, ombak menghantam perahu, dan banyak nelayan tak sempat kembali ke daratan. Mendengar kabar itu, Ki Santolo segera melompat ke perahunya, berniat menyelamatkan mereka meski dilarang oleh warga. "Laut tidak bisa dilawan, Ki," seru seseorang. Namun ia hanya tersenyum dan berkata pelan, "Bukan untuk melawan, tapi untuk menolong." Ia pun berangkat menembus badai. Ombak menggulung tinggi, kilat menyambar di langit, dan perahunya perlahan menghilang di balik kabut tebal. Sejak malam itu, Ki Santolo tak pernah kembali. Ketika fajar tiba, badai reda, dan di tepi pantai ditemukan sisa perahu yang pecah. Namun tidak ada jasad. Ki Santolo anehnya, air laut di sekitar pantai menjadi lebih tenang dari biasanya, seolah alam sedang berduka. Warga percaya jiwa Ki Santolo menyatu dengan laut, menjadi penjaga bagi nelayan yang berlayar setiap hari. Sebagai bentuk penghormatan, mereka menamai tempat itu Pantai Santolo, agar keberanian dan kebaikan hatinya selalu dikenang. Sejak saat itu, setiap kali ombak besar datang, orang-orang akan berdoa dan menyebut nama Ki Santolo, memohon keselamatan sebelum berlayar. Dan entah kebetulan atau tidak, laut selalu terasa lebih tenang setelahnya. Pantai Santolo tidak hanya terkenal karena keindahan alamnya, tetapi juga menyimpan sejarah panjang yang telah melewati berbagai zaman.
Jauh sebelum menjadi destinasi wisata seperti sekarang, tempat ini pernah menjadi pelabuhan penting di pesisir selatan Garut. Pada masa kolonial Belanda, Pantai Santolo digunakan sebagai pelabuhan kecil untuk mengirim hasil bumi dan laut dari daerah Garut ke wilayah lain di Pulau Jawa. Kapal-kapal layar sering bersandar di sini, membawa ikan asin, garam, dan hasil tangkapan nelayan untuk ditukar dengan kebutuhan pokok dari pedalaman. Sisa-sisa masa itu masih dapat dilihat hingga kini. Di sekitar pantai terdapat benteng kecil dan struktur batu tua yang diyakini sebagai peninggalan pelabuhan lama. Batu-batu besar tersusun membentuk dinding dermaga, menjadi saksi bisu aktivitas perdagangan yang pernah ramai di tempat ini. Namun bagi masyarakat setempat, pelabuhan ini bukan sekadar tempat keluar masuknya kapal. Mereka percaya bahwa Laut Santolo memiliki penjaga, dan siapapun yang berlayar harus menghormati kekuatan alam yang tak terlihat. Karena itu, sebelum melaut, para nelayan selalu berdoa di tepi pantai, menyalakan dupa, dan memohon keselamatan agar perjalanan mereka selamat sampai pulang. Selain kisah spiritual, ada pula cerita dari para nelayan tua yang turun-temurun diceritakan. Katanya di malam hari, kadang terlihat cahaya samar di tengah laut, seperti lentera kapal yang bergerak pelan di atas ombak. Namun ketika didekati, cahaya itu menghilang begitu saja. Sebagian menganggap itu hanya pantulan bintang, tapi sebagian lain percaya itu adalah jejak kapal masa lampau yang masih berlayar dalam dunia yang tak kasat mata. Kini pelabuhan tua itu mungkin tak lagi digunakan, namun aroma sejarahnya masih terasa di udara. Bagi siapapun yang berkunjung, hembusan angin laut di Santolo seolah berbisik pelan, mengisahkan masa lalu tentang keberanian nelayan dan kehidupan di tepi laut yang tak pernah benar-benar diam. Setiap tempat memiliki kisah dan kepercayaannya sendiri. Begitu pula dengan Pantai Santolo. Bagi masyarakat sekitar, laut bukan hanya sumber kehidupan, tetapi juga tempat yang harus dihormati dan dijaga keseimbangannya. Sejak dulu, para nelayan di Santolo memiliki kebiasaan untuk melakukan ritual kecil sebelum berlayar. Mereka akan menyalakan dupa, menaburkan bunga ke laut, dan memanjatkan doa agar ombak bersahabat serta angin membawa mereka kembali dengan selamat. Tradisi ini dilakukan bukan karena rasa takut, melainkan bentuk rasa syukur dan penghormatan terhadap alam. Selain itu, banyak warga yang percaya bahwa Pantai Santolo dijaga oleh penunggu Laut Selatan, yang menjaga keseimbangan antara daratan dan samudera. Karena itu, nelayan tidak pernah berbicara sembarangan di tengah laut, tidak membuang sampah sembarangan, dan tidak bersikap sombong terhadap alam. Ada pula cerita yang sering dibisikkan di antara warga tua. Konon, pada malam-malam tertentu saat bulan purnama, kadang terdengar suara gamelan halus dari arah laut, diiringi hembusan angin yang membawa aroma bunga. Bagi masyarakat sekitar, itu bukan sesuatu yang menakutkan, melainkan tanda bahwa laut sedang hidup dan perlu dihormati. Meski generasi muda kini banyak yang tak terlalu mempercayai cerita lama, kebiasaan untuk berdoa sebelum berlayar tetap dijaga. Sebab bagi mereka, laut adalah tempat mencari rezeki, dan tidak ada salahnya untuk selalu rendah hati di hadapan alam. Kepercayaan itu, entah mitos atau kenyataan, telah membuat masyarakat Pantai Santolo hidup dalam harmoni antara manusia, laut, dan kekuatan yang lebih besar dari keduanya. Seiring berjalannya waktu, Pantai Santolo berubah dari perkampungan nelayan sederhana menjadi salah satu destinasi wisata alam paling terkenal di Kabupaten Garut. Namun keindahan alamnya tetap terjaga, karena masyarakat di sekitarnya sadar bahwa laut adalah warisan yang harus dilindungi. Pantai ini menawarkan pemandangan yang memukau. Hamparan pasir putih terbentang luas, ombak bergulung kuat namun indah dipandang, dan langit biru yang berpadu dengan cahaya matahari menciptakan suasana damai. Di waktu sore, banyak wisatawan berdiri di tepi pantai, menikmati matahari terbenam yang perlahan tenggelam di balik cakrawala Samudra Hindia. Namun bukan hanya keindahan alam yang membuat Santolo istimewa. Pantai ini juga menjadi pusat kegiatan budaya nelayan yang masih hidup hingga kini. Salah satu tradisi paling dikenal adalah ngarot laut atau sedekah laut. Sebuah upacara tahunan untuk bersyukur atas hasil tangkapan yang melimpah. Dalam acara itu, para nelayan menghias perahu mereka dengan warna-warni cerah, mengiringinya dengan doa bersama dan irama musik tradisional. Kemudian, mereka melepaskan sesaji ke laut sebagai simbol rasa syukur, bukan untuk memuja, tetapi sebagai bentuk penghormatan terhadap alam yang telah memberi kehidupan bagi banyak keluarga. Bagi wisatawan, momen itu menjadi pengalaman yang berkesan.
Mereka bisa melihat bagaimana kearifan lokal masyarakat Santolo masih dijaga di tengah perkembangan zaman. Tradisi dan keindahan berpadu menjadi satu, membuat Pantai Santolo bukan sekadar tempat untuk berlibur, melainkan tempat untuk merenungkan hubungan manusia dengan alam. Kini Pantai Santolo dikenal luas, namun di balik gemerlap wisata, semangat masyarakatnya tetap sama. Menjaga laut, menghormati leluhur, dan melestarikan budaya yang telah diwariskan sejak dahulu. Setiap ombak yang datang ke Pantai Santolo membawa cerita tentang keberanian, pengorbanan, dan keteguhan hati manusia yang hidup berdampingan dengan lautan luas. Dari kisah Santolo yang rela mengorbankan diri demi menolong sesama, hingga perjuangan para nelayan yang setiap hari menantang ombak demi rezeki, semua itu mengajarkan satu hal, bahwa hidup adalah tentang keberanian dan keikhlasan. Laut selalu punya dua wajah, kadang tenang dan menyejukkan, kadang ganas dan sulit dipahami. Namun masyarakat Santolo belajar untuk tidak melawan alam, melainkan menyatu dengannya dengan rasa hormat dan doa. Kini, Pantai Santolo bukan sekadar tempat wisata, melainkan cerminan hubungan manusia dengan alam dan sejarahnya sendiri. Setiap hembusan angin, setiap deburan ombak, seolah berbisik mengingatkan kita akan nilai-nilai kehidupan, tentang menghargai alam, menghormati leluhur, dan menjaga keseimbangan yang telah diwariskan sejak dahulu. Ketika senja tiba dan langit mulai berubah jingga, ombak di Pantai Santolo seakan berbicara lembut, mengulang kisah lama yang tak pernah benar-benar hilang. Dan siapapun yang mendengarkan dengan hati akan merasakan pesan yang sama dari masa ke masa, bahwa alam bukan untuk ditaklukkan, tapi untuk dijaga dan disyukuri. Pantai Santolo pun terus hidup, bukan hanya dalam peta wisata, tetapi juga dalam ingatan dan jiwa masyarakat Garut yang percaya bahwa setiap ombak membawa berkah, dan setiap hembusan angin adalah doa dari lautan.